Para mí el sonido de la flauta del tamboril es el sonido de Extremadura. A veces se oye un tamborilero tocar a lo lejos y forma como parte del ambiente. El hombre del tamboril aporrea el instrumento despertando admiración de sus convecinos, muy especialmente de la chiquillería, que lo rodea con entusiasmo como a un dios de la música. José María Albiñana Sanz, 1933. Confinado en Las Hurdes. Yo empecé con una gaita prestada, que no tenía dinero para comprarla. Luego había unas cañas que se criaban en el campo, finas, como estivalotti, de aquellas que fui cortando palos de caña y fui diciendo hasta que fui aprendiendo. Y ya le digo, y digo, mi padre me enseñaba también, mira hijo, así tienes que poner los dedos. Me enseñó mi padre porque había sus tamborileros. Digo, padre, bájeme usted la gaitita esa que tiene usted para allí, que quiero aprender un poquito. Y yo empecé con ella, y empecé con la mano derecha. Y cuando ya pasó un tiempito, unos 15 días, y digo, no, esto no me parece que no me gusta a mí, con la mano derecha, no, yo quiero tocar dos cosas. La gaita con la izquierda y tamboril la derecha. Y empecé así, empecé. Y la suerte que he tenido, gracias a Dios, que luego mi tío, que en paz descanse, como tocaba él, los de por aquí, que ellos de Extremadura abajo, nada más los de esta zona, digamos, de Vega de Coria para arriba, el límite de Extremadura con Salamanca. La comarca de Las Hurdes, una maravilla, encierra cantidad de maravillas. ¿Qué tiene de especial, qué tiene de característico la comarca de Las Hurdes? ¿Qué es especial allí? Porque es la piedra de Roseta, el eslabón perdido. Aquí de pequeños siempre hemos estado escuchando tamborín y flauta. Todos los pueblecillos de estos pequeños, y en Pino también, los grandes, había tamborilero. Todos los pueblos tenían un tamborilero. Y era con el que se hacía la fiesta. Baile con tamborilero. Cuando había pasacalles con tamborilero. La música que había en Las Hurdes era esto. Había una boda, tamboril de gaita. Una comunión, un bautizo, cuando se iban a la mil y los quintos, que eso era muy bonito. Eso era por la mañana. Llegaba por la mañana y eran las 11, las 12 de la noche y estaba tocando todavía el tamborilero al que contrataban. Con 6 o 7 años, para mí fue, una vez que vi yo a los tamborileros tocar, aquello fue como un sueño para mí. Los quintos cuando se van, se dice uno al otro, mi novia me aguarda a mí, mientras no le sale otro valiente quinto para se va. Los valientes quintos porque llorarán. Para tocar usted hay que saber canciones, si no saben canciones no pueden tocar.
antes estaban como un poco perdidas las alboradas de boda, que de hecho casi siempre, ahora ya casi todas se están tocando, en casi todas las bodas que hay, que se le canta a los padrinos, al padrino a la madrina, después al novio y a la novia, por la mañana de madrugada. Por los años 60, 60 y pico, mi abuela Teodomira me comenta que vinieron las primeras charangas. Anteriormente nunca había venido ninguna música aquí, puesto que la música se hacía con el tambor y la flauta. No puede haber una sola fiesta en Las Hurdes si no hay una gaita y un tamboril presentes, ¿no? Eso es fundamentalísimo. No lo conciben ellos mismos, ¿no? Se hacían ellos mismos las propias gaitas, las propias flautas de pico y los propios tamboriles. Normalmente el tamboril era siempre de piel de cabra vieja. Eran los mejores. Más vieja fuera la cabra, más duro y mejor sonaba el tambor. Ellos la hacían artesanalmente, curtían la piel, le quitaban los pelos y después preparaban los aros y normalmente hacían la caja del tambor de madera de cerezo. Y luego ya le metís también los gatos y luego ya vas tensando con las cuerdas, vas quitando los gatos y tensando con cuerdas. El mocho lleva esto es el tablero, luego por dentro hay que meterle unos aros de estos por dentro para dar el refuerzo. Y luego aquí va otro aro de madera, porque si pone un aro de hierro, la piel se come. El hierro se la come la piel, se oxida y luego ya no vale para nada. Tiene que ser madera para que no se coma. Así son los tamboriles, los mochos. En la flauta utilizamos madera de la zona, utilizo mucho el madroño, utilizo olivo, utilizo encina. El origen es muy primitivo, desde que se han encontrado flautas de hueso de buitre, porque las flautas tienen una succión por dentro, es un agujero, entonces se utilizaron hace muchos años huesos para realizar algún tipo de instrumento. Sobre historia de tamboril y flauta, lo que conocemos está casi todo escrito en este libro, de Lucía Matos. Establece la hipótesis de que esto aparece en Oriente, Turquía, pasa a Grecia, pasa a Roma y de Roma a Extremadura. Pero todo esto es pura hipótesis. No hay ningún documento que certifique eso. Pues bueno, así todo hay unos cuantos hitos que podemos trazar para hacer una especie de esbozo de la historia. Y en el caso de Extremadura, la iconografía más antigua que tenemos está en el coro de la Catedral de Plasencia, de Rodrigo Alemán. Estamos hablando de finales del siglo XV. Después, a lo largo de los siglos XVI y XVII, a base de fuentes secundarias, literarias, se documenta muy bien la presencia de tamborileros en las procesiones del Corpus, cuando van las danzas de los pueblos a bailar delante de la custodia, a través de Coria, Plasencia. Los dichos señores dijeron que tienen por bien aquel día del Corpus Christi salgan 3 danzas, e que para ellas dé el mayordomo de la fábrica las vestiduras e aderezos que hubiere en la casa de la obra, e para ellas fueren menester, e que se den a cada danza 5 ducados de la fábrica, y a la que saliere mejor a la determinación del cabildo, se le den otros 5 ducados demasiados, de manera que sean 20 ducados por todas 3 danzas. E más de esto, se le den a todas 3 danzas 20 reales para los tamborinos. Archivos, una serie de libros que también nos documentan la vida de los tamborileros, sus enseñanzas, cómo se les contrataba para las fiestas del Corpus Christi, para los autos sacramentales del Corpus Christi o de la Navidad, y se habla siempre también de ese dinero que se les pagaba a los tamborileros. Entonces, ¿a dónde nos tenemos que ir? Pues precisamente a estos archivos en los que directamente se pone, inmediatamente se habla del tamborino, de las danzas del Corpus. ¿Qué tipo de documentos tenemos que buscar?
pues las actas capitulares, por ejemplo, de las catedrales, los libros de cuentas de fábrica, que es donde cuentan que se les pagaba, los protocolos notariales del archivo histórico, como por ejemplo un archivo donde estamos ahora mismo. Nosotros les contamos también a los tamborileros, bueno, pues todo lo que ha sido toda esta evolución y todo lo que ha sido pues la significación, la importancia de esos instrumentos que, a pesar de que muchas veces han parecido que iban a desaparecer porque se consideraban de menor valor, sin embargo vemos que tienen tanto valor como lo que sería, bueno, pues cualquier otro instrumento reconocido a lo largo de la historia. Y prácticamente en todos los pueblos, yo creo que por entonces habría danzas ceremoniales en honor de la Virgen, o de los Cristos, o de los santos patronos. Hay después un periodo, a mediados del 19, también ya empieza a haber cambios que se detectan en las prácticas de los tamborileros, pero permanecen las pequeñas danzas en los pueblitos. Mi padre tenía unas cabras y entonces en el verano, pues por las tardes, pues iba con ella, y como tenía bastante tiempo, pues ya empecé a seguir tocando. Ella vi que se me daba bien y es lo que estoy haciendo, y es lo que sigo haciendo hasta hoy día. Tengo muchos recuerdos de los tamborileros que hemos acompañado y ya han fallecido, 20 o 30 tamborileros que fueron los que me transmitieron las tradiciones y es lo que yo sabía. ¿Qué novedades trae el siglo XXI, estos últimos 25 años? La irrupción de la mujer, la llegada de la mujer, el tema de género, los procesos de enseñanza y aprendizaje. Empezó Ignacio Paniagua en Plasencia, ahora ya está después Santiago Béjar, y actualmente hay escuelas de tamborileros por todos los lados. Yo llevaba ganas de que hiciéramos algo. Un sitio idóneo para hacerlo en Mesegal, y entonces por eso se hizo la escuela provincial. Yo aprendí porque allí en mi pueblo, en Pino Franqueado, se hizo un curso de tamborileros para aprender a tocar y me enteré y me interesó apuntarme porque me gustaba lo del tamboril, ya de antes. El tamborilero siempre ha sido transmisor de la cultura y de lo que había en el momento. Es un instrumento que se puede tocar cualquier tipo de música, entonces de lo que se ha tratado de llamar a la gente joven también para que siga con las tradiciones. Me acuerdo de estas jotas antiguas, que son jotas antiguas. Luego tocábamos agarrados, cuando van bailando agarrados. Pues eso, agarrados son uno y las jotas son otras. Las jotas sueltas. Usted ahí, yo aquí. Castañuela y todo. Hoy por hoy, con el plantel de tamborileros que hay, varios tamborileros jóvenes y gente con ganas de aprender, pues yo no le veo un mal futuro en la comarca de Las Hurdes.